Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab kws hnub no kuv yuav rov qab los qhia rau peb hais txog txoj kev sib pab na. Peb kuj muaj coob leej ntau tus hais tias peb yuav ua li cas kom lwm tus pab rau peb tsis txhaum kev tsis txhaum cai thiab. Tsis tas li ntawd los peb kuj xav pab luag kom peb txhob txhaum kev txhaum cai thiab. Yog li ntawd kuv yuav los qhia rau peb sawv daws paub hais tias yus yuav ua li cas yus mus pab rau tus phooj ywg ntawd lawm, es lwm tus ho pom yus es yuav pab rau yus ntxiv thiab ne. Qhov no yog ib qhov uas yooj yim heev thiab, yog tias peb paub lawm yooj yim, tiam sis peb tsis paub mas kuj nyuaj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ua ntej kws peb yuav nkag mus rau hauv lub thư mục no na, mus rau ntawm YouTube. Yog li ntawd kuv yuav piv txwv txog ib tug phooj ywg ntawm no na. Tus phooj ywg Yia Vlog no ces kuv twb pab nws ces kuv twb đăng ký rau nws thiab. Ces qhov no ces kuv yuav ua piv txwv txog nej xwb. Piv txwv li nej saib tus npawg no zaj movie ntawm no, txawm li cas los kuj yuav tsum mus tag txog li uas 3 nas this los yog 4 nas this los yog muab hais peb cov lus ces hais tias 3 feeb los yog 4 feeb no, thaum ntawd peb mam li nias ntawm uas, peb mam li nias ntawm no na, peb mam li nias ntawm uas đăng ký no na. Peb nias ntawm uas đăng ký no, peb nias ntawm đăng ký no tag ces kuj tseem tshuav qhov no thiab, tseem tshuav qhov uas ntawm lub txwb no na. Peb yuav tsum nias ntawm lub txwb no thiab. Peb nias ntawm lub txwb no, thaum peb nias ntawm lub txwb no, nws yuav tawm hais tias chọn tất cả no, tiam sis kuv tsis nias rau peb sawv daws na, kuv tsis nias ces nws tsis tawm no. Ces ib qho txuas ntxiv thaum uas peb mus nias rau ntawm no tag ces qhov tseem ceeb tshaj plaws yog qhov no na phooj ywg na. Kuj muaj coob leej ntau tus phooj ywg tsis tau paub ces nej kuj tsis tau nias thiab, tiam sis mas qhov no yog qhov tseem ceeb na. Ntawm no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na, ntawm no na. Ntawm no peb yuav tsum tau tsa tus ntiv tes ntawm no na. Thaum peb tsa tus ntiv tes no lawm yog ib qhov uas zoo. Piv txwv tus phooj ywg no twb tau li, tus phooj ywg no zaj movie no twb tau li, twb tau li 240 lượt saib lawm, tiam sis nws qhov uas tsa ntiv tes ntawm no na, nyuam qhuav muaj peb leeg tsa xwb na yom. Tsuas muaj peb leeg tsa ntiv tes rau nws xwb ces yog hais tias peb cov movie ntau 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 cuag li saib tiam sis mas tsis muaj leej twg tsa tus ntiv tes ntawm no ces nws kuj tsis muaj qab hau thiab. YouTube kuj ntaus nqi hais tias tsis zoo thiab no na. Ces kuj tsis tau nyiaj ntau, thaum peb tau qheb ua lag luam lawm ces kuj tsis tau nyiaj ntau na, muab hais los li ntawd na. Ces ib qho txuas ntxiv thiab, yog hais tias peb tsa, peb tsis nyiam ces peb kuj nias ntawm no na. Nias ntawm no ces kuj tsis nyiam zaj video ntawd thiab, tiam sis qhov no mas yog qhov kuv hais xwb na, thiab yog kuv qhia xwb. Yog uas qhov tiag tiag mas yog qhov tom no thiaj yog qhov uas zoo na, qhov no thiaj yog qhov uas zoo. Ces yog li ntawd, peb ua li no tas lawm, kuj tshuav ib qhov txuas ntxiv yog qhov uas peb mus nias rau lawv es lawv ho pom peb thiab lawv ho tuaj rau peb mas nws yog li no na. Nws yog puag nram qab no na, thiab thaum peb sau ntawv na. Xws li tus phooj ywg no ces kuv twb sau tias zoo heev, kuv sau no na, kuv twb sau ntawm no na, kuv twb sau rau tus phooj ywg no lawm hais tias, zoo heev li phooj ywg, kuv ua ib tug thaij tes thiab ib lub txawv tes mus nrog rau tus phooj ywg ntawd ua no ces yog ib qho uas hais tias zoo heev li rau tus phooj ywg ntawd. Thaum uas kuv nias kuv sau li no tas lawm ces kuv xav kom kuv nyob saum hauv na, kuv xav kom kuv nyob saum hauv no tas mus li xwb no ces kuv yuav tsum tau kom lwm tus pab kuv nyob rau saum no xwb. Piv txwv tam sim no tus Zia Vlog no ces kuv twb nyob rau saum hauv no lawm. Kuv nyob saum hauv no kiag. Vim li cas kuv ho nyob saum hauv no es kuv ho tsis nyob nram qab thiab? Vim rau qhov kuv yog tus tuaj tom qab ces ua cas kuv ho tsis nyob tom qab es kuv ho nyob saum hauv na yom? Kuv qhia rau peb sawv daws tias peb yuav nyob saum hauv ces peb yuav tsum mus qhov no. Thaum uas peb sau ntawm no tas na, peb nias tso peb xa mus tag no ces peb yuav tsum, Nias ib lwm saum no na, nias ib lwm saum no, nias no. Peb nias saum no thiaj li yog qhov uas pab rau peb kom peb nyob saum hauv os. Peb nias saum no tag lawm, piv txwv nej saib na, no ces muaj qhov no na, muaj qhov uas tias nhận xét hàng đầu na, bình luận hàng đầu no yom. Thaum uas peb pom qhov uas muaj qhov uas hais tias bình luận hàng đầu no ces yog qhov uas hais tias peb yuav tsum nyob saum hauv kiag na. Thaum peb nyob saum hauv no lawm, ces nws kuj zoo li no na. Piv txwv tam sim no kuv nias kiag tias bình luận hàng đầu na. Nias li no tag ces peb txawm leej twg tuaj saib tuaj tso tus npawg no lawm los peb yeej nyob saum hauv no na. Thaum peb nyob saum hauv no lawm, lwm tus phooj ywg tuaj pab tus npawg Yia Vlog no lawm, ces lawv kuj pom yus nyob saum hauv no thiab, ces lawv kuj cia li nias kiag saum hauv no, nias kiag yus xwb, ces lawv kuj rov qab saib yus li ces lawv ho tuaj pab yus thiab. Qhov no yog qhov ntawd, ces kuj yog ib qhov uas zoo kawg nkaus li cov phooj ywg. Kuv qhia rau nej sawv daws thiab tsis tas ib qhov tsuas ntxiv, peb txhob xav hais tias peb pab lwm tus tas es peb ho tsis pab mus ntxiv lawm. Yog hais tias koj saib lwm tus cov video es koj pheej nias li no tas li xwb no ces koj cov video yuav dhia thiab yuav muaj neeg pab koj coob heev na. Tiam sis mas koj pab lwm tus tas es koj tsis nias ntawm uas xem tất cả los yog hais tias koj tsis pab luag ces hais tiag tiag hais tias koj cov movie tawm ntawm luag tiam sis luag tsis saib thiab luag tsis pab, los yog hais tias koj tsis pab luag ces luag yeej tsis pab koj ib zaug na. Ces qhov txoj kev sib pab yog li no. Ces qhov no yog ib qhov uas peb sawv daws yuav tsum tau ua qhov no yog thiaj yog na. Yog hais tias peb đăng ký tag nrho xem tất cả ntawm no puab lawm, lawv tuaj txog lawv muaj ib qhov video mới los yog ib qhov video tshiab tuaj txog tawm ntawm peb na, ces peb qheb kiag peb saib ces peb rov qab nias kiag rau nram qab no. Peb nias kiag rau nram qab no ces peb kuj rov qab sau kiag ntawm no thiab, nias kiag ntawm no thiab ces peb kuj nyob saum hauv thiab. Ces kuj muaj cov neeg uas lawv tuaj pab yus ces lawv tuaj txog ces lawv kuj pom yus ces lawv kuj rov pab yus thiab. Li no ces yus pheej muaj neeg pab yus tas li xwb ces yog li no. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias peb sawv daws peb tsis tau paub no ces peb kuj ua li no. Yog tias nej tsis ntseeg ces nej kuj ua li no mas nej yeej yuav pom thiab paub hais tias yog tiag tiag na. Kuv yeej tsis dag nej, kuv ua YouTube kuj tau ntev no lawm, kuv yeej paub hais tias ua li no luag lwm tus luag pom yus thiab luag pab yus zoo tshaj plaws no phooj ywg na. Ces zoo kawg li, ces kuv los qhia los xaus no xwb, nej xwm xwm saib nej cov puas nce. Yog tias nej tsis nce mas yeej tsis yog na, qhov no yeej nce xwb xwb li. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas koj ho los koom thiab los saib na. Thov kom koj lub YouTube tsuas mus raws li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab xav, thiab tsis tas li ntawd xwb, ua kom tau txhua yam raws li koj lub siab nyiam na. Ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg koj saib tas na.